Tere! Minu nimi on Iharalsson. Olen pärit Sissel Langast ja ma kolisin Eestisse siis umbes 9 aastat tagasi. No kui meie tulime, siis oli väike kodusõda. Kui ma mäletan väiksena, siis oli lubus. Elu oli küll selles mõttes enne seda sõda. Mulle meeldibki nagu koos sõpradega käia õues. Käingi juusaalis õhtuti, mängin vahepeal arvutimänge, tegelen kooliasjadega. Ma pigem eelistaksin teistega koos olla, aga ma kogu aeg suhtlen teistega. Otsin uusi inimesi elega olla ja oleneb kohtades ka. Nagu vahepeal on ka tunned, et nagu ma ei kuule nagu siia kohta, aga ma üritan seda pealt nagu ise otsima, nagu see ise ei tule nagu sinu juurde. Kui sina nagu hoolid teistesse, nemad hoolivad sinusse ka, nii et sa pead selle nagu ise otsima selles mõttes. No ma arvan, kõige rohkem on kodus, nagu vanematega, siis sõpradega koos olles, siis koolis isegi. Ma ütleks nii, et nagu rohkem oleks julge ja räägiks, nagu suhtleks rohkem inimestega, kui on abi vaja, siis nagu ikka otsiks nagu seda ja rohkem julgust on vaja nagu.